Da. A, il, B, Brian, C, cock, a D, here, E, cock, in, F, fool, G, Gas! What is... Má tá aon ní a hiigem, tuigem gás a dhuine uasal. Siad suas é a cara. Tá gásanna suas an aeroid. Dioxide carbon metán agus isce. An tú isce, an tú amach. Okay, I'm a dawn taking me galer. Tana gossen na go hauling no big ancient break. Squealing tussa gossa mach as the year here. A Brian. Harish, Brian. Harish. Níl gutsa ach brimena. Tá an earring in these, right? It's just a cocker tipa lish a Brian and a bro. It's the queer, it's the ba agus my mo. Níl gasanna seo nua, Carda. Tá si down le míle milún blian on Play Skullboard. Play Skullboard 3 the hoing. Gasanna Ceaptha is anam dómha Carda. Dioxide carbon metán agus isce. Tá si dos a córach ní cían tú. Aber an tíl atá aire a hípa. Is tusa anólach is mis an tólí. Má tá agla ar termó. Nóbig nóra ar glachár. Lanarólíocht, den de fríocht, lig den a ferricí láirt. Cur an gásanna in irda, an teocht, an túlú agus an searacaláil ar ráide, le chéile is fear iad! Le chéile is fear iad. Tána gásanna go háling tá a smíte crack gáilta, tá slínum dóla chála tá a caint chola de rána, gásanna go háling. Cuireann sí dá gur mar an spé! Breog! Buin dá gurm na spéra, le dahanna scapar trí na gásanna. Níl dá ar na gásanna féin. Tá na gásanna tréhearcach agus tá tusa gar a réircach. Mar tá agla ar termóil, nóbig nóra ar glachár. Lanarólíocht, den de fríocht, lig den na ferricí láirt. Má tá agla ar termóil, nóbig nóra ar glachár. Lanarólíocht, den de fríocht, lig den na ferricí láirt. Tá go ná I'm sure Ceaptha a ríis. Tá sé seo go húnta. P5 atá sa dahan is féidir bra ar na páistí ar réiteach.